Seigneur Tout-Puissant, Dieu d'amour et de vérité. Nous venons devant toi aujourd'hui, le cœur humble et rempli de gratitude, car tu es le Dieu de l'amour parfait, celui qui nous a aimés avant même que nous t'aimions. Tu es le Créateur de toutes choses, le Maître des temps et des circonstances, le Père compatissant qui ne cesse de répandre son amour sur ses enfants. Tu es celui qui nous a enseigné que l'amour est le plus grand des commandements, l'essence même de notre foi et la preuve vivante de notre appartenance à toi. Seigneur, nous voulons que notre amour soit un témoignage puissant de notre foi en toi. Tu as dit dans Jean 13h35, « À ceux-ci tous connaîtront que vous êtes mes disciples, si vous avez de l'amour les uns pour les autres. » Pourtant, nous reconnaissons avec humilité combien il nous est parfois difficile d'aimer comme tu nous le demandes. Nos cœurs sont souvent emplis d'orgueil, d'égoïsme, de ressentiment et de jugement. Nous te demandons aujourd'hui, Seigneur, de transformer nos cœurs, de les modeler à ton image afin que nous puissions refléter ton amour dans ce monde brisé. Seigneur, enseigne-nous à aimer comme tu aimes. Dans 1 Jean 4:8, il est écrit, « Celui qui n'aime pas n'a pas connu Dieu, car Dieu est amour. » Tu es la source de l'amour véritable, un amour qui ne cherche pas son propre intérêt, un amour qui donne sans attendre en retour, un amour qui pardonne et qui guérit. Seigneur, nous avons tant besoin de cet amour dans nos vies. Apprends-nous à aimer nos familles, nos amis, nos frères et sœurs dans la foi, mais aussi nos ennemis, ceux qui nous blessent, ceux qui nous méprisent. Comme tu l'as dit dans Matthieu 5h44, « Mais moi, je vous dis, aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent, faites du bien à ceux qui vous haïssent, et priez pour ceux qui vous maltraitent et qui vous persécutent. » Seigneur, combien de fois avons-nous laissé notre amour être limité par nos émotions, nos blessures ou nos préférences? Tu nous appelles à un amour qui dépasse nos capacités humaines, un amour qui vient de toi seul. Dans Romains 5h5, tu nous assures que « l'amour de Dieu est répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit qui nous a été donné. » Nous avons besoin de ton esprit pour aimer véritablement, pour dépasser nos faiblesses, pour aimer même lorsque c'est difficile, même lorsque nous sommes rejetés, même lorsque nous ne comprenons pas. Seigneur, purifie notre amour. Trop souvent, nous aimons avec des conditions, avec des attentes cachées, avec un cœur partagé entre nos intérêts et ton appel. Mais dans 1 Corinthiens 13, 4-7, tu nous décris l'amour véritable, l'amour est patient, il est plein de bonté, l'amour n'est point envieux, l'amour ne se vante point, il ne s'enfle point d'orgueil, il ne fait rien de malhonnête, il ne cherche point son intérêt, il ne s'irrite point, il ne soupçonne point le mal, il ne se réjouit point de l'injustice, mais il se réjouit de la vérité, il excuse tout, il croit tout, il espère tout, il supporte tout. Seigneur, nous voulons aimer ainsi, nous voulons que notre amour soit une lumière dans les ténèbres, un témoignage vivant de ta présence en nous. Seigneur, nous te remettons nos relations. Combien de familles sont divisées à cause d'un manque d'amour et de pardon? Combien d'amitiés ont été brisées par des paroles dures, par des jugements hâtifs, par un manque de bienveillance? Seigneur, viens restaurer les relations abîmées, viens guérir les blessures causées par l'absence d'amour, viens nous enseigner à aimer comme tu nous as aimés. Seigneur, nous te prions pour notre Église. Tu nous as appelés à être un seul corps, unis dans ton amour, mais combien de fois avons-nous laissé les divisions, les disputes et les différences nous éloigner les uns des autres? Dans Colossiens 3h14, tu nous exhortes, mais par-dessus toutes ces choses, revêtez-vous de l'amour, qui est le lien de la perfection. Seigneur, que ton amour soit le ciment de notre unité, que nous puissions nous supporter, nous encourager, nous relever les uns les autres avec un cœur sincère et rempli de compassion. Seigneur, nous te prions pour nos ennemis. Tu nous as appelés à un amour qui transcende la logique humaine, un amour qui choisit le pardon plutôt que la vengeance, un amour qui répond à l'injustice par la grâce. Dans Romains 12h20, tu nous dis, « Si ton ennemi a faim, donne-lui à manger, s'il a soif, donne-lui à boire. » Seigneur, aide-nous à briser les chaînes de l'amertume, à aimer même ceux qui nous ont fait du mal, à choisir la bienveillance plutôt que le ressentiment. Seigneur, nous voulons aussi témoigner de ton amour par nos actes. L'amour n'est pas qu'un sentiment ou de belles paroles, mais un engagement à agir selon ta volonté. Dans 1 Jean 3h18, tu nous dis, « Petits enfants, n'aimons pas en parole et avec la langue, mais en action et avec vérité. » Seigneur,
ouvre nos yeux aux besoins de ceux qui nous entourent. Aide-nous à aimer non seulement par nos paroles, mais aussi par nos gestes, par notre générosité, par notre disponibilité. Seigneur, nous voulons refléter ton amour dans notre quotidien. Que nos paroles soient empreintes de douceur et de vérité, que nos regards soient remplis de bienveillance, que nos mains soient prêtes à aider, que nos cœurs soient toujours disposés à aimer. Seigneur, que ceux qui nous croisent puissent voir en nous un reflet de ton amour et être attirés vers toi. Seigneur, nous savons que nous sommes imparfaits, que nous tomberons encore, que nous aurons encore du mal à aimer parfois. Mais nous avons confiance en toi, car tu es le Dieu qui transforme, qui renouvelle, qui remplit nos cœurs de ton amour parfait. Nous nous abandonnons entre tes mains, Seigneur, nous te demandons de faire de nous des témoins vivants de ton amour, pour que le monde puisse voir en nous la preuve de ta présence. Seigneur Tout-Puissant, notre Père Céleste, Dieu d'amour et de miséricorde. Nous nous prosternons devant toi avec un cœur humble et reconnaissant, car tu es l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin, le Créateur de toutes choses. Toi qui es l'amour parfait, nous venons en ce jour te louer et te glorifier pour la grâce immense que tu nous as donnée à travers ton amour inconditionnel. Tu es le Dieu qui nous a aimés avant même que nous existions, celui qui nous a appelés à être tes enfants, celui qui nous a donné la preuve ultime de l'amour en offrant ton Fils unique, Jésus-Christ, en rançon pour nos péchés. Seigneur, dans 1 Jean 4:8, tu nous rappelles cette vérité essentielle, celui qui n'aime pas n'a pas connu Dieu, car Dieu est amour. Nous voulons être des témoins vivants de ton amour, Seigneur. Nous désirons que notre vie reflète ta lumière, que nos paroles, nos actions et nos pensées soient une preuve vivante de ta présence en nous. Pourtant, nous reconnaissons nos faiblesses. Nous confessons que nous avons souvent aimé de manière imparfaite, égoïste, conditionnelle. Nos cœurs ont parfois été remplis d'orgueil, de rancune, d'indifférence. Mais aujourd'hui, Seigneur, nous venons à tes pieds pour te demander de transformer notre amour afin qu'il soit un témoignage authentique de notre foi. Seigneur, enseigne-nous à aimer comme toi. Dans Jean 13, 34-35, tu nous donnes un commandement puissant, je vous donne un commandement nouveau, aimez-vous les uns les autres. Comme je vous ai aimé, vous aussi, aimez-vous les uns les autres. À ceci tous connaîtront que vous êtes mes disciples, si vous avez de l'amour les uns pour les autres. Ce n'est pas par nos titres, nos dons spirituels, nos connaissances théologiques que nous témoignons de toi, mais bien par notre amour. Un amour qui ne se contente pas de mots, mais qui se manifeste dans des actes concrets. Seigneur, nous voulons que notre amour soit un reflet de ton cœur. Aide-nous à aimer avec patience, comme tu es patient envers nous. Aide-nous à aimer avec miséricorde, comme tu nous pardonnes jour après jour. Aide-nous à aimer avec humilité, sans chercher notre propre intérêt, mais en nous mettant au service des autres, à l'image de ton Fils qui s'est abaissé pour laver les pieds de ses disciples. Dans Philippiens 2, 3-4, tu nous exhortes, ne faites rien par esprit de rivalité ou par vaine gloire, mais que l'humilité vous fasse regarder les autres comme étant au-dessus de vous-même. Que chacun de vous, au lieu de considérer ses propres intérêts, considère aussi ceux des autres. Seigneur, nous te prions pour nos familles. Trop souvent, c'est dans nos foyers que nous avons le plus de mal à manifester l'amour véritable. Nous avons du mal à pardonner une parole blessante, à être patients dans les moments de tension, à exprimer notre amour avec sincérité. Seigneur, viens restaurer l'amour dans nos foyers. Aide les couples à s'aimer d'un amour fidèle et désintéressé. Aide les parents à aimer leurs enfants avec douceur et sagesse. Aide les enfants à honorer leurs parents et à leur témoigner de l'affection. Que nos maisons soient des lieux où ton amour règne, où la paix remplace les disputes, où la compréhension remplace l'incompréhension. Seigneur, nous te prions pour nos relations dans l'Église. Tu nous as appelés à être un seul corps, à marcher dans l'unité, mais combien de fois avons-nous laissé la jalousie, la comparaison, les malentendus briser cette unité? Dans Colossiens 3, 13-14, tu nous dis, supportez-vous les uns les autres, et, si l'un a sujet de se plaindre de l'autre, pardonnez-vous réciproquement. De même que Christ vous a pardonné, pardonnez-vous aussi. Mais par-dessus toutes ces choses, revêtez-vous de l'amour, qui est le lien de la perfection. Seigneur, fais grandir en nous l'amour qui pardonne, qui supporte, qui réconcilie.
Aide-nous à aimer nos frères et sœurs sans hypocrisie, sans jugement, mais avec un cœur sincère et compatissant. Seigneur, nous te prions pour nos ennemis. Tu nous as enseigné une vérité révolutionnaire, un commandement qui défie la logique humaine, aimer ceux qui nous font du mal. Dans Matthieu 5h44, tu nous dis, mais moi, je vous dis, aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent, faites du bien à ceux qui vous haïssent, et priez pour ceux qui vous maltraitent et qui vous persécutent. Seigneur, cette parole est difficile, mais nous savons quelle est la clé de la liberté. Nous te remettons toutes les blessures causées par nos ennemis, tous les ressentiments enfouis, toutes les injustices que nous avons subies. Aide-nous à aimer malgré la douleur, à pardonner malgré l'injustice, à prier pour ceux qui nous ont blessés. Seigneur, nous voulons témoigner de ton amour non seulement par nos paroles, mais aussi par nos actes. Dans 1 Jean 3h18, tu nous rappelles, petits enfants, n'aimons pas en parole et avec la langue, mais en action et avec vérité. Ouvre nos yeux aux besoins de ceux qui nous entourent. Aide-nous à voir les affamés, les rejetés, les oubliés, ceux qui ont soif de ton amour. Donne-nous un cœur généreux, prêt à partager, prêt à servir, prêt à se sacrifier pour les autres. Seigneur, que notre amour soit visible, qu'il soit un témoignage puissant qui attire les âmes vers toi. Que ceux qui nous croisent puissent voir en nous une lumière qui brille dans les ténèbres. Que nos vies soient un reflet de ton amour parfait. Seigneur, nous savons que nous ne pouvons pas aimer par nos propres forces. Notre amour est limité, imparfait, fragile. Mais nous avons confiance en toi, car tu nous donnes ton esprit pour nous transformer. Dans Romains 5h5, il est écrit, « L'amour de Dieu est répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit qui nous a été donné. » Remplis-nous de ton esprit, Seigneur. Brise les barrières de notre cœur, fais tomber nos résistances, et rends-nous capables d'aimer comme toi. Seigneur, nous t'offrons tout notre être. Fais de nous des ambassadeurs de ton amour. Que notre amour soit une prédication silencieuse mais puissante. Que notre façon d'aimer soit un témoignage vivant de ta grâce. Que partout où nous allons, nous puissions laisser derrière nous un parfum d'amour, un témoignage éclatant de la présence du Christ en nous. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, nous te prions avec foi et reconnaissance. Amen.